Pangasinan. Aki ni Freddy L. Ancheta, asin ni Marcelina M. Otoman. Buot na magagom ki Shirley Ojame Regidor, 33 anyos daraga, taga San Felipe, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Diego F. Regidor, asin ni Emilita Ojame. Hello. Siringman, enot na tawag ki Gerhard Roberto Roman T. Santos, 33 anyos, soltero, taga Gulang-Gulang, Lucena City. Aki ni Gerardo Santos, asin ni Benilda Tabio. Buot na magagom ki Ian Robin D. Solis, 32 anyos, daraga, taga Liboton Street, Naga City, Camarines Sur. Aki ni Roel Solis, asin ni Agnes Dumawal. Enot na tawag man ki John Dan E. Vera, 29 anyos, soltero, taga Bel Magaraw, Camarines Sur. Aki ni Daniel L. Vera, asin ni Conchita E. Entero. Buot na magagom ki Dana Grace D. Masagga, 29 anyos, daraga, taga San Felipe, Naga City. Aki ni Danilo M. Masagga, asin ni Divina Gracia E. de Jesus. Ikaduwang tawag, Kitay Sheng Chai, 30 anyos, soltero, taga Block 2, Lot 4, Villa del Home, Lots, Fausto Drive, San Felipe, Naga City. Aki ni Ricardo Espiritu Co, asin ni Maria Yao Cue. Buot na magagom ki Honey Harriet S. Lozano, 30 anyos, daraga, taga 57, Bagong Bayan Sur, Naga City. Aki ni Ricardo Lozano III, asin ni Madonna A. Segara. Ang sisay man po na may naaaraman na makakaulang sa saindang pag-ako kan sakramento ni matrimonyo, tulos magpaisi sa satuyang kura paroko sa opisina kan satong parokya. Salamat po.
Liwat, Diyos maray na aga po sa indo gabos mga tugang. Yaon na po kita sa ikaanom na Domingo nin ordinaryong panahon. Ang tema kan sa tong selebrasyon, si Jesus nagpapaumay nin may helang. Ang daot o ketong sarong helang na makatakot, asi nakakaherak ang tawong igwa kaini. Siya isinisiblag sa banwaan, sagud na siya marahay, asin malinigan giraray. Sa panahon na iyan, mayo siya nin madudulukan, kundi ang kagurangnan. An banal na misa ngunyan, nagpapasabot sa to kan sining man, nakamugtakan kan tawong may helang espiritual, na si Jesus sanaan makakapaumay. Sa pagdulot niya to kan Eucharistia, hagadon niya to ang grasya, na lugod malinigan kita sa kasalan, na iyo ang daot kan sa tong kalag, asin nakakapasuhay sa to sa Diyos, asin sa kapwa. Panginginotan ang satong selebrasyon ni Reverendo Padre Joseph B. Abion. Matindog na po kita sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang, ako unta na asin pagsulsulan, an mga naginibo niya atong kasaalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot kaining banal na misa. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip,
sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angheles asin santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadaan sa tong mga kasaalan, dalahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maharap ka, Kristo, maharap ka, Kristo, maharap ka, kagurangan, maharap ka, kagurangan, maharap ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga ako ninunan, sa mga tao marahay ang buo. Ginoo mami ika, ang marukyaw ni ika, nasamba ni ika, pinapamuraway ni ika, pinapasalamatan ni ika. Huli kang dakula mo, kamurawayan, kagurangan na Diyos, Haden langit mo, kasamang makakamhan. Kagurangan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, Hakikan Ama. Kanang papara kang mga kasalan ka kinapang, kaya kami. Ika na nagpapara ang mga kasalan kan kinapang. Ako aansa mo pakimaharap. Ika na nagpupukaw sa tukan Ama, kaharaki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urog, kahalang tao. Hesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, Ika na nagsasabing madanay sa mga pusong matanos asin tunay. Tuguti kami, hulikan sa imong grasya, na mabuhay na siring, na pinagkanigo mong mag-erok. Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag sa enot na babasahon
na dapat maging maimbod sa kagurangnan. Linigan ang mga puso sa atubang niya. Ang salmo responsoryo nagpapahayag nin pagsarig sa gagurangnan na iyo ang kaligtasan. An enot na pabasahon. Pagbasa sa libro ng Levitiko. Ang kagurangnan nagsabi kay Moises, asin kay Aaron, kung iguaning gatok o butog sa kublit, dapat isipon na tibaad, iguanin helang na daot. Ang siring na tao, darahon kay Aaron na padi, o sasaro kan mga padi na sa iyang aki. Kung ang tao dauton o maati, ang padi magpahayag na siya maati, huli kan lugad sa payo. Ang tao na may daot, maggugubing ng girisik, dai magtahob sa payo. Takpan ang barbas, asin magkurahaw. Maati, maati. Sagkod na siya, may lugad pa. Siya maati. Isiblag sa katawawan, mag-erok sa luwas, kan banwa. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa panahon ng kasakitan, nadulok ako sa imo, kagurangnan. Pinapano mo ako kan kaugmahan ning kaligtasan. Sa panahon nin kasakitan, nadulok ako sa imo kagurangnan, pinapano mo ako kan kaugmahan nin kaligtasan. Mag-ugma ang tao na ang kasalan pinapatawad, na ang kasalan pinapara. Mag-ugma ang tao na dai sinasala ning kagurangnan, na ang espiritu mayong daya. Sa panahon nin kasakitan, nadolok ako sa imo, kagurangnan. Pinapano mo ako kan kaugmahan nin kaligtasan. Alagad ngunyan, inako ko ang sakong mga kasalan. Dai ko tinago ang sakong kalapasan. Sinabi ko, ikukumpisal ko ang sakong kasalan sa kagurangnan. Asin pinatawad mo, kagurangnan, ang sakong kasalan. Sa panahon nin kasakitan, nadolok ako sa imo, kagurangnan. Pinapano mo ako kan kaugmahan nin kaligtasan. Mag-ugma sa kagurangnan. Mag-ugma kamo na mga banal. Awiton nindo ang sa indong kaugmahan. Awiton nindo gabos ang puso matanos. Sa panahon nin kasakitan, nadulok ako sa imo, kagurangnan. Pinapano mo ako kan kaugmahan nin kaligtasan. Pinapagirumdum kita na dai pagbasang-basangon ang regalong itinao ni Kristo. Tawan nin pagpapahalaga ang gabus niyang balaog, nin huli ta ini nagtataong kaumawan sa kagurangnan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Magkakan o mag-inom o anuman na gibuhon nindo para sa kamawan ni Diyos. Dahil magibon nin anuman na ipagkakasala kan mga Hudiyo o Grego o kan simbahan ni Diyos. Siring sa paginguwa ko na makatabang sa nabang saro sa gabos na panahon. Dahil ko hinahanap ang sakong karahayan, kundi ang karahayan ning kadaklan, tanganing sinda makaligtas. Arugon nindo ako, siring na inarog ko si Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta.
Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong dauton nagdulok ki Jesus, nagluhod asin nakimaherak, kun buot mo malilinigan ako. Naherak sa Jesus, inunat ang kamot, dinutan ang dauton asin sinabihan, buot ko, malinig ka na. Tulos man sana nahali ang daot, asin ang dauton nagin malinig. Pinahali siya ni Jesus asin tinugon, dai mo iyan ipag-usip sa kiisayman, alagad magduman ka, asin magpahiling ka sa mga padi, magdulot ka nin pasasalamat, huli ta ika nalinigan. Ini pinagbuot ni Moises sa pagpatotoo sa inda, alagad ang lalaki pakahali, nagpuon pag-usip asin pagbalangibog. Malangani ta si Jesus, daina nakakalaog nin hayag sa arinman na banwa. Kaya nag-agi siya sa luwas sa mga lugar na daing tao. Alagad, ang mga tao nagdulok sa iya, hali sa manlain-lain na lugar. Mga tugang ang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan, Pag-umaw sa imo Kristo. ngunya na aldaw, iyo an inaapod na pangkinabanon na aldaw para sa mga may helang. Ini inisyatibo ni dating Santo Papa Juan Paulo II kang 1992. Ang rason, iyo na ilangkaw ang satuyang kamalayan na sa bilog na kinaaban, totoo kadakol-dakol na naghehelang. Kadakol-dakol ang nagsasakit, nagtitios dahil sa helang. Iyo iyan ang realidad. Di kita mag-isip na kita lang ang may helang o may inaataman na may helang, kundi sa bilog na kinaban, kadakol na may helang, kadakol na nagagadan dahil sa may helang. Kaya, magayunon ang mga babasahon ngunya na Domingo, nagpapahiling kung paano kita maipahiling ang satuyang pakisumaro sa mga sagabos na naghehelang sa bilog na kinaaban. Ano ang sa indang sitwasyon? Ano ang sa indang namamatayan? Kan sa indang sa tahaw, kan sa indang pagsakit, asin kahilangan. Igwa po ako nakaulay na may cancer. Ang sabi niya, kang nagkaigwa siya ng helang na cancer, kung kaidto nagpapangadyi siya, ngunyan mas doble an sa iyang pagpangadyi. Malang anit abarabangida, sige siyang kantang Riswene Vibrante. Asin duman niya nahiling, una ikumpara, na kung ako ngani may helang na cancer, nagtutubod sa Diyos, grabe na ang sakuyang inaagihan na pagtios sa pagsakit, Diyos sana ang sakuyang tinatawan o kinukuan namin paglaom asin pagsarid, ano pa daw ito mga may helang na daibinibisto ang Diyos, daibistado ang Diyos. Doble pa o mas masakit pa ang sa indang inaagihan. Ang mga babasahon ngunyan, nagpapahiling kung ano ang ginibon ni Jesus sa may helang. Daipigsuhayan, daipigsiblag, pigdutaan, asin, nabulong. Diyos ang sinasarigan kan tahong may helang. Ang leproso, iyo ang pinakakinakatakutan kan panahon ni Jesus. Alagad si Jesus sana ang nagkusugbuot na magrani asin makiulay sa helang, sa may helang na leproso. Kung sa tuyang mahihiling sa kinabantangon yan, pag may helang, ikaw ang inaapod na physical separation. Totoo,
kaipuhan ang physical separation, tanganig dai na makaulakit. Alagad, katakod kan pagsuhay sa inda, iyo man ang pag-ataman sa inda. Ang dai, pagpapabaya. Igwa na nga sindang helang, mas masakit pa kung sinda dai aatamanon. Iyo iyan ang sa indang inaagihan, mas masakit pa kaysa sa indang kahilangan, an mayo sa indang mag-ataman. Kaya ang ginibon ni Jesus, binulong asin sinda nalinigan. Mga tugang, kadakol nagko-complain na taano ako tinauan nin atamanon na may helang. Ano ang rason? Ngaya, Father, taano ta itinaw sa kuya ni kang mahal na Diyos? Tios man ako. Ako nagsasakit man, alagad ako nag-aataman pa nin may helang. Ang kasimbagan dyan, ika maswerte. Tinatawan ka kan mahal na Diyos, nin pagkakataon, tanganing maging banal. Sa oras ng kaipuhan, kantaho ning tabang, yaon an sa imong presensya, tanganig ika mag-ataman, asin sa paaging iyan, ika maging banal. Alagad, ang pag-ataman, tanganig maging banal, bako itong minumuda mo, ano inaataman mo, ta ika nasakitan. Totoo, nag-aataman ka, alagad sa buot-buot mo, daiman, totoo ang sa imong pag-ataman. Nasusuya ka. Minsan nga may pagkulog na ng pisikal, ta sa pag-ataman mo, na mamatian mo man ang pagsakit pisikalmente. Alagad ang mahal na Diyos, ang pangapudan sa to, sa pag-ataman sa mga may helang, diyan kita inaapudan na maging banal. Maswerte kita, ta tinatawan kita ng tsansa na maging banal, mas maging banal sa paagi kan pag-ataman. Kung sa tuyang pag-uulayan, metaphorically, ang helang na dauton, sinusuhayan. Kung sa panahong tangunyan, igwaning makina na nagpapahiling na sa tuyang kalag, igwaning leproso, si isay daw an healthy. Si isay daw an masasabing mayong helang na daot kan sa indang kalag. Ninhulita, ang sa tuyang kalag, nagkakahelang ninhuli sa presensya nin kasalan. Kung kaidto, hindi iwasan ang dauton, ngunyan, ang mga makasalan dahil sa korupsyon, iyo na ang dinudulok, iyo na ang tinitingala. Iyo pa ang sikat, iyo pa ang nabibisto na mas malhay. Kaya kung igwa ng helang sa hawak na dauton, igwa maning helang sa kalag na dauton. Asin iyan ang sa tuyang kaipuhan na ilangkaw ang sa tuyang kamalayan. Aware kita na ninhuli sa kasalan ang kalagta nagkakahelang. Kaya kung kaipuhan kan hawak ning medical attention tanganig mabulong, kaipuhan man kan sa tuyang kalag ning atensyon spiritual, medical attention spiritually, tanganig iniman mabulong. Asin si Jesus, nagdudulog sa to, hinahalat niya kita sa sakramento nin pakikipag-ulian. Sa Miyerkules, iyo na an enot na aldaw kan Kwaresma, asin dyan tinatawan doon ang pakikipag-ulian sa mahal na Diyos. Ninhulita kita aram ta, na kita gabos, may mga kasalan, na kaipuhan pagbasulan, asin kaipuhan na mabulong. Diyos ang makakabulong sa satuyang mga helang dulot nin pagkakasala. Tawantan halangkaw na onra asin respeto ang gabos na nagaataman sa may helang, physikalmente man o espiritual. Ang pagbisto sa inda, nangangahulugan na tinatawan pag-umaw ang mahal na Diyos, ta sa tabang kan Diyos, dai mabubulong ang mga may helang physikalmente asin sa mga helang na espiritual. Amen.
paglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangan ta. Ipinangidang huli kang Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadang asin ilinubong. Huminilig sa mga gadang, kanikatulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadang, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuon, ang Diyos amang makakamhan, haladuman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gagang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat naman, sa buhay na daing kasaguran. Amen. Siring sa dauton sa Ebanghelyo na nakimaherak na paumayan, magdulok kita sa langito na Ama, nagsasarig nga dadangugon asin sisimbagon, an sa tuyang gabos na mga pag-arang, an sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an simbahan, da inanggad maguntok sa pagutob kan katungdan, na akoon asin padagoson an gabos, urog na an mga yaon sa laylayan kan sosyedad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maging matagumpay sa saindang mga paghingowa, ang mga siyentipiko na nag-aadal at sinagsasaliksik na makakuanin bulong sa mga makuring helang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang komunidad, makanood na magsanggawad na may pagkamuot asin pagmangno para sa mga sinayumahan asin isinikwal sa satuyang kapalibutan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, mga maedad na asin mga nagsusolo-solo, makamate kan sa tuyang dalisay asin tulos na pagtabang sa oras nin sa indang pangangaipo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an gabos na nagadan ki Kristo, mag-ako sa iya kan pagkamuot asin pagkaherak sa iyang kahadean. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Makakamhan na Ama, tabangi kaming makasunod sa imong mga paarog na magsanggawad sa mga tahong sinayumahan mi. Pakusugaan sa moyang pagtubod asin akoa an sa moyang mga pamibi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen.
Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asinan sa indong mga atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod gan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami namimibi, ining pagdulot maglinig asin magbago sa mo, dangan magin burabod nin kabayadan na daing kasagkoran, para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. itas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami araw-aldaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing kataposan. Kaya, kaiba kan gabos ng mga angheles, naguumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, Diyos ning mga uto, Kanyang asin daga, panoon sa imo kamurayan.
Hosana sa kaitaasan. Paladan ang nadigdig sa ngarang kaguranan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin diraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamareta niya mo ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kuna ikamagdato. Kaya kami na nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat tapi napagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kami nag-arang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaigtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan,
kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagnangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an sa mga kasaalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkabarunyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you.
Spectata mundi, tawi kami, minta toninongan. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ng makasalan kan kinaban, paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Amen.
mamibi kita. O Diyos, kami namimibi, tawan sa mo na mga binuot mong magin kahiras, sa sarong tinapay, asin sarong kalis, na mabuhay na siring, tanganing ginibong saro kay Kristo, nag-uugma kaming magdarakan bunga, sa kaligtasan kan kinaban, huli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Matukaw po. Announcement. Enot. Ngunyan, ikaduwang Domingo nin bulan. Magkakaigwa kita nin second collection para sa mga pangangaipo kan katikista, asin formation-related activities. Pandua, naghahagad po ang parokya sa kisayman na igwanin saray na alang na mga oliba na ginamit kan nakaaging taon sa aldaw kan palaspas. Ini sa tong gagamiton sa Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday sa maabot na Pebrero 14. Pakidara na lang po sa opisina kan parokya. Pantulo, in relasyon sa selebrasyon kan Easter sa maabot na March 31, ang parokya nag-iimbitar sa mga magurang na buot iayon ang sa indang aki sa Easter Angel ngunya na taon. Pwedeng makihumapot sa opisina kan parokya o maghagad nin forma sa pagrehistro kan sa indang aki, tanganing maiayon sa nasabing aktibidad. Panapat, ang Laudate Dominum Choral Basilica Choir, nagahanap nin bagong miyembro. Sinda po bukas sa gabos na jóvenes, lalaki asin babae na nag-iedad 18 anyos pataas. Sa mga interesado, pwede kamong magdulog sa sainda pagkatapos nin alas 7 misa nin banggi na Santa Misa kada Domingo o makihumapot sa opisina kan Our Lady of Peña Francia Parish. Asin ultimo, financial report. Collections for the week, January 29 to February 3, 2024. Cash receipts, daily collections, 16,088 pesos. Sunday collections, 42,897 pesos. Second collections for victims of human trafficking, 11,113 pesos. Collection boxes, 8,852 pesos. Total collections for the week, 78,950 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Hilda Pascuabe, Fatima Tabora, Erlene Canada, Dakudaw Bike Shop, USI Batch 77, Ayen Family, Nestor A. Panis, Beth Ante and family, Stanley D. and family, and 3 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Pirmado, Reverendo Padre Felipe B. Colbert III, Cura Paroko. Salamat po. Matindog na po. An kagurangnan mapas sa Indo. Huli sa intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Virgen de Peña Francia, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.